CQ DX, this is 163, November Whiskey 059, standing by. Ah, Roger there, my friend. Where's your location? What's your location at the moment? Okay, my location is Static Mobile in North Wales. It's Static Mobile, North Wales, over. Roger there, my friend. I'm in North Wales as well. I'm in Caernarfon. In Caernarfon in North Wales. Is that a Roger? Da ni'n galw'n hunan y Caernarfon Breakers Club, CB Breakers Club. A wedyn, Big C ma' nhw'n galw Caernarfon. I fatha, ma' nhw'n galw Bangor yn Cathedral City. Hola, tengo 34, edificio Canaria llama. Fedra i transmitio i rwla Denmark, America, Sbaen, dim ots lle, ddai fedra i tagafal. Dibynnu yn union i fatha mae'r dŵr mawad yn codi fyma yn Caernarfon. Mae hwn yn ideal i luchio y sgip drosodd. A wedyn fyddwn ni'n yn cael sport. So fyddai'n mynd allan dros yr abar i fyny am dros tryfan, drosodd i Sir Fôn, rwla. A mae'n handi os dwi'n mynd i wneud siopig i lawr i Caernarfon. Mae'r Mrs yn tŷ. A wedyn gyda un yn tŷ, mae honno on. A wedyn mae hi efo'r MS. A wedyn, ia, fyddai wrth y modd. Ia, mae gyda ni ddipyn bach o breakers wedi dechrau efo ni. Mae yna rhywwyth yn y... Beth yna, pwy bynnag fysa licio dymuno geinio i fod ni yn capal noddfa. Yr ail dydd Llun o bob mis ydi o 6 tan 8.